A dino ang bai ani bai gari bai nogo kiphil tongmani baini kam pai. Hingkhe a horo siyari bo kwbangma, hingkhe a AG quarter, GB tei AG quarter je turning, a turning o tom tom kisa bai thutai laikha. Hingkhe o tom tom tamo wngkha hinwi bwthagwi nainai hinwi bwthak laimani. Ang bwthak manwi chwng ongkhor laikha, ongkhorwi bai chwng a tom tom driver kok salaikha. Yang locality ni borok khe ano romwi tonglaikha. Ano romwi torko bajar khai laikha. Nwng tangwi hai khe chalo, hai khe chalo. Swkang ang kaham kheno sakha. Kisa se nango, chwng kok sana se bwthago. Aphuru borok sao. Tei norok nesa khaijak, norok drugs najak, norok amtwi khe tang khai hinwi masa masa khe ano dagar nani start khaikha. Tangwi dagar hinwi ang tasa khorang tor khorang khe borok dagar mang dagar mang hotat khe ano drain o khitar rwkha. Drain o khitaro khosao, taisa drain o khitaro taisa khosao. Hingkhe aphuru hingkhe taisa nuk phikha bai no yak tisao borok. Bai no tangwi yak tisa hinwi aro borok no oro thangmani, borok taisa chwngno buna start khaikha. Ang hotat khe bai no hao khitar rwo. Bai no hao khitar rwo hingkhe ang bono aphuru tola tei amtwi romwi nakha. Aphuru hingkhe taisa borok chwngno lathra rwi phikha, bu phikha. Hingkhe aphuru no chini mobile rok bo kwmakha, bai ni chain kwmakha, rang kwmakha. Laimani kok hamya hamya salaikha, racial slurs use khailaikha. Borokno ang sabo hinwi swng phuru borok sao, chwng oroni local, chwng oroni club ni member, tamo khainai no hinwi salai. Amtwi khe ano masa masa khe dagar rwlaikha. Aphuru borok abo kutuk laio. Ei norok pahari wngwi tamo heramdari phunuk hinwi. Oro kunu pahari wansani kok phas phaiya. Chwng ba oro gari thutaio, chwng kok sana hinwi se bwthakmani. Norok tang amtwi kok sa hino, aro chwng khorang torkha hwnkha, abo chwng taisa bulai laikha. Amtwi khe cheng laikha. Acha, tom tom driver bai khe norok kok da banglai mungsa swk kok da? Tom tom driver bai khe kok sorry rok sai nangkha hwnkhe rang rwnai hinwi rok sai pai se borok bini bo santi khe thangwi paikha. Thangwi se paikha tom tom? Thangwi paikha bo. Aphuru sa a borok chwng bo kok pai no chwng thangna nai tongmani. Aphuru no borok ang bwthak ri tikhlai amtwi khe kok salai. Amtwi khe torko bajar khaikha. Aphuru khe tom tom driver already thangwi se paikha. Bo thangwi paikha. Acha, borok tei kok silchamani kaisa aro Doctor Kaushik. Kaushik tamo jani hinwi kaisa. Bo aphuru bo bulaimani kwcharo phaio, jephuru bulai tongo, amoni kwcharo kisa santi wngkha. Santi wngphuru bo hotat khe aphuru phaio. Chirik khogwi, "Ei, kita hoise, kita hoise?" hinwi. Aphuru sao. Hinwi bo phai ani bwkhanai sasigwi ang thapre rw. Thapre rwi ani khaklabo bo lathi rw, lathi rwkha. Epre ang to ani defense khainai bwle na, ang to bwrwi, ang bo bono kaisa thapre rwkha do. Hinkhe ulo khe bo sao, "Norok sisi ang sabo, ang doctor kaisa," hin sao ta. Akon je incident wngkha, thik ase wngkha. Chwng kaisa, mane, ano amtwi situation o ang kwlaikha, je jaga ang ani brother no protect khaina thangmani, ani bwkhanai sasigwi ano to, ano siklaikha, siklai ani mwnai bai phai, amtwi hai 4-5 minute o mwnai bai ang literally mane hak khai se chwng ma tonglai sio, tini thwikhe thwikha. 25 jon 30 jon phai lathi rw phai, ani mwnai ni pura oro rogo ubo tongo. Amswk khe lathi rw phaikha nophang bai ang, mane ani mwnai bai ang tamo saka, o situation o chwng se bahai ma tongkha, chwng feel khaikha. Ano amswk khe assault bo khaikha, borok molest bo khaikha, borok bo romkha, tamo romkha, ang kaisa bwrwi borok. Ang camera, obo bwrwi borok ni bagwi onek kisu, but ang kaisa fighter, ang oroni bagwi ang justice nango. O situation o ang tei thangna, o situation tamo wngkha, chwng kwnwi kwbak lai, literally omtwi hinwi ma salaikha, chwng tongo, bo sao bai ang tongo, ang sao mwnai ang tongo. Bokhorok se, bokhorok bai omtwi khai se protect khai, bwsak to protect khaimaya logo jago, bahai khe protect khaina bana, bokhorogo simi se omtwi khai se protect ma khai tong sio. Tei ang kaisa ani jacket tongo, ani jacket, o jacket rwja do, o jacket rwjaya hinkhe ani oro teibo dagrok kwbangma wngwi thangkha o jacket ni bagwi. Ani kok khe obo se, borok bahai khe kaisa, thik ase, chwng already kok paikha, wngkhe borok tangwi gunda ni phunuk oro, tangwi gunda khai, obo chini bo ha bwle, obo chwngbo tongmani chini bo rights tongo, oro tongnani. Ang khe sana muchungo, chwng jephru chini lama se thangwi tongo, jephru chwng tom tom bai se kok sapaikha hinkhe tangwi se taisa start khaikha, mane tangwi borok o walaima start khai. Chwng kaisa officer ni bwsajwk bwsajwla hinse chwng tabuk walaimai, chini slai teibo onek borok kwbangma tongo, je borok chini common people rok tongo, je jaga borok bwswk chini ukluk ukluk bo bwswk bwswk tamo tamo wngwi tonglai khana. Kintu borok phaimaya, phaikhe bo case rok naharjak maya wngo, borok kirijago obo khaio. Kintu ang je situation o ang daily thuke, ang Thuphuru mokol kholopphuru ang o incident je wngmani ang kirio ki omtwi wngwi thangkha chini loge. Kintu ang harmani ang o borok rokno je ano bai ani mwnaino chwngno attempt to murder khaika, chwngno assault khaika, ano molest khaika, chwng ang justice ni bagwi ang law onek believe khaio, ang and law will give us justice, ang obo onek biswas khaio. Khorok bwswk romjakha tabuk sok jora? Tabuk jora to chwng day before yesterday court o thangkha, court o thangkha hinkhe present masa simi se tongmani, tai masa to bo hospitalized hinwi, hinkhe baki to kharjak hinwi omtwi hinwi khwnao ta, hinkhe abono ang judge no request khaika, chwngno justice rwdi hinwi, hinkhe obono. Song to last o sogwi khana. Sogwi kha, hwnkhe nini baba no se bu amai rok ne borok kok silsa o. Actually to wngkha, o bui tongphuru chwngbo kunu khaimaya, ang chwng kwnwi simi se, tai masa mwnai tongo. Bono to romwi se narwkha ta phaidi hinwi. Hwnkhe ang bwrwi borok, ang stop khaina nai tongkha, obo khaina nai tongkha. Hinkhe je lainai rok duijon chwla nugwi se, borok duijon kwrwi hinkhe chwng tabuk jora kwthang bo phaiya kamung. Jemne temne ang baba no phone khaikha, "Baba phaisidi, chwngno buthar parna nok, mwnaino buthar parnai kha," hinwi sawi se. Baba jemne baba borok bo rohorkha, police present wngwi ponto se, police rok control khairwi manliya o situation. Borok phai ulo se baba phai je, baba phai, bo to boni police ni hoite bo boni kam khai tongo. Boni area phano bo to kam khai tongo. Bo phaikha boni bwsajwla rok, bwsajwla duijon or bui tongo. Bo khe dukhu nanggala. Dukhu nang phano bo to phaikha bole, banchi rwnani buphani mote twi no phaikha na le.